Achāva athangwui bouquet chi mamisāsi chiakha, ila pastor bingli, pastor khanili khamathā tui mang mahāngpaiki jina, teonaola khetpaiki jina. Kha bouquet mihaida riya, khamathā tui mang eina hāngki jili tākahai thālei. Aja, matailāk eina ishi pastor yaokhoma khanina ithumli yaohomida khalei, manglārin reisangkhavai langmeida, ithum okathuili mashungriki eina okthuikhavai, kharinga tuili pheisin sālaga okthuikhavai, ithumli tamchitheimida khalei thang kachida, ithumna nganārāda khalei, sārāda khalei, ithumna experience sārāda khalei hi, ithum ningkashi mikhangayi atam semkashokla darkar sā jina wo. Kha ithum Tangkhul khalattana masemkhuila, ara Western vakwui eina, US vakwui eina, athumna phaning kachaklaga Pastors Appreciation Day da semkhui. Pastor Appreciation Day da masemranglaga Pastor Appreciation Month dala, kachāng October, kachāng zingkum akhawui October kachāng hi Pastor Appreciation Month da athumna, khikhala, mayonrai. Kha chiwui alungli ithum thāda khangachei khuirālaga Pastor Appreciation Day da 2nd October hi ithum zingkum kachida 1992 wui eina mayonrāda khaleina. Hi leimavangli mikumona kasem maningmana, hi ithumwui thangmet eina kasem maningmana. Kha Varena kasatsangmilaga, khare kachāng, arui Apostle Paulna haokaphokna wo. Kathāda haophokla jiakha, clergy bingli, kathānabingli, church wui kathānabingli, church wui elders bingli appreciate kasā darkar sāya da, arui athang pāmi, Bible pāmivana pākahai First Timothy chapter 5 wui 17 li kapisang kahai chi. Chili pheisin sālaga, ithum mikumobingna aja zimiksho hithāda Pastor Appreciation Day, second Sunday October kachāngwui, second Sunday li mayonda khaleina. Hi khiwuivang eina mayonkhala jiakha, Paulna Timothy li hāngkahai hithāda, church wui khararnaobing hili songayi, masochikatngayi, khangkāngayi da athang hāngda khalei thāda, elders of the churches are worthy of double honor da. Athumli khangkāngayi, khayākshingayi kaji hi latluida First Thessalonians chapter 5 wui 12, 13 lila ana reiterate sāluiwo. Hāngluiwo. Khikhala, ishi Apostle Paulna Thessalonian church li kahāng, ithum pastor bing hili khangkāngayi, chuilāk eina khangkāngayi, athumli highest regard chi mingayi kaji hi, hiwui pheisin, Bible wui pheisin eina, hi Bible li hithāda context sālaga aja ithumna Pastor Day mayonrāda khalei. Kha, kathāda mayonra, kathāda mayonra, mikumo ithumwui zatkhana, ithumna sākharā thāda yangakha, ithum Pastor Appreciation Day hiliva, pastor li ithumna encouragement tui. Pastor na ithumli yaohommida khalei, ana khamathā sālaga ithumli tamchitheida khaleiwui vang, ithumna ali pastor khanilila, ithumna encouragement tuila hāngpai, hāngi. Appreciation tuila hāngpai. Ningshihaira, nana tamkhami, nawui tamkhami bhap katā kakhui eina ithumwui manglārin reisangda lei kajiwui ningkashi tui, encouragement tuila pastor khanilila hāngkhangai atamna, aja zimiksho hi. Lagala, ithumna aja church rākāda khalei, kachungkachāngna, ina bhap katāliva, katongana theida leira, ithum Pastor Appreciation Day na da rākāda khalei, kakatomla sāda, pastor khanili kakatomla sāda, physically appear sālaga ithumna anili rākakatomna, anili ningkashi mida lei, nanili regards mida lei, nanili honor sāda lei, khangkāda lei kaji hila kachitheina da ina sānkhuiya. Ithumna khamayon ara hi, ara thāda, jat jat eina thāda mayonpai. Hili ithumna ningkakha chirali chang, gift la mipai. Ithum saikorana gift box la ayarli haimida lei. Chili ningkakha ithumna gift la mipai. Maningakha, mi kaikha, kachungkachāng zatkhana, ithum phā phazangrumla phazangrumpai. Holaga invite sāla phazangrumpai, zāmangrumpai, gift mipai, nana ayur zāzā eina ningkashi tui eina mipai. Langmeikharda, pastor khaniwui vang, aja hi seihā sākhami atamna, atang ishi pastor seihā sāmina seihā sāmikahai thāda. Seihā sākhami, ithumwui seihā katom khami, ithumwui chānhan, ithumna encourage sākhamiwui pangshap einala, aniwui ministry otram khangathali, Varewui tui hākashokli, hākazatli mapung phāmeira, langmeikharda mayomeira kaja ina sānkhui. Khiwuivang eina ithumna Pastor Day hi mayonda khalei lei, kachi maram kachungkha hāngngaiwo. Kachiva pastor khanina sāda khalei yangakha church li kachungkachāngna katheida khaleiva lecture khamathā sākhami, seihā sākhami, ithumli welcome sākhami, ithumli chānhan tui kasim eina tamchitheimida khalei chi. Chimangnala mavaimana, matangmana. Ithumna maram kachungkha lei, athumna ithumli apong guard sāmida khaleina. Ithum manglārin, ithumwui, ithum yaonaobing hi, ithum yaonaobing, prajabing hi kali zatda leikhala, khi sālikhala kaji chi athumna yangmida khaleina. Chieina, yaokahoma akha sāda, pastor khanina ithumli katommida khalei, sāmida khalei hi kachungkhana, maram khani akha ina pheitāngai. Akhana, ithumli tamchitheimida lei, athang Bible pāmivana kahāng thāda. Ot kasābing, khararnaobing chili khayāshingayi, chungmeikharda mataimeida khayāshingayi chi. Kha chida, especially, khikhala, tammida khalei, preaching sāmida khalei, Varewui tui hāngmida khalei, gospel tui hāzatmida khaleibing chili mataimeikharda masot chigatngayi da hāngi. Khararnao katongli mahāng, kha especially da tuiyār da. Ithumli pastor khanina yaonaoli, yaonao, ithumli manglārinwui kashak kazā, kathara tui ithumwui okthuida leilaga, kathāda okthuilaga, ithum tamkhuilaga, sākhuilaga, manglārin rarsangrakhala, ithumwui spiritual growth kathāda leirakhala, ithumwui manglārin hi kali zatda leikhala, ithumwui manglārin hi mathuk khavai da tammida khaleiwui vang, ithumna pastor khanili ningkashi mingai, mida lei. Ithumli chānhan tuihān, Varewui tui hāngmida khalei, seihā sak eina tamchitheimida khalei. Ithumli kharinga tui chi seihā sak eina, okathuiwui awor eina maningla, okathuiwui kuingatok malei wuklung eina maningla, seihā sak eina kazingramwui eina Varena sokhami tui chi ithumli tammida khalei. Kharinga tui chi, katang makhavai tui chi ithumli tammida khalei. Ithumli mashungrik eina, tharchārik eina tammida khalei. Hiwui vang ithum pastor khanili, ithum aja zimiksho TBCB member katongana masot chigatngai. Ithumli pastor khanina mayonmida lei. Pastor khanina nashi shimli, iwui shimli, nawui mangāli manganingsālala, ana kathāda mayonmida leikhala jiakha, ana tamkachithei hili, mina tamchithei nguihaopai china da marak marakli ishi pastor bing hāngda tamchitheimida. Athumna kahāng chi chithāi, kha chithā maningmakho da tamchitheimida khalei. Khamashung chi chithāi, hithāi Bible wui, Bible li pheisin sālaga, khamashung ithumwui doctrine chi, ithumwui gospel chi hithāi da ithumli tamchitheimida khalei. Langmeikharda khangui chi, chingui kho, chithāda masāmara kho, chithā manglārin chi chithāda mazatmara kho, ithumwui tui, ithum seihā sāki chi chithā kho da ithumli tamchitheida khalei hi. Laga langmeikharda ithum manglārin hi kali zatlikhala da manglārin hi phāmilaga, mayonmilaga, ithumli homkhuilaga, mathān thuthup eina, mathālāk eina homkhuilaga haimida khalei hi vang, ithum pastor khanili ningkashi miki kajina, kaji iwui sānkakhuina. Ani hi yangakha ithumwui role model na, ithumwui role model jiakha, ithumli aniwui asak avāt eina, kasā ara eina, okathui kharing ara, kharak tui khamatui ara eina, ithumli tamchitheimida leida. Ithumna shurtheikha, ithumwui vang kannāki kajina. Ithumna Vare thāda khamashung khangarong eina okthui khavai, makaphā makhayā masāla khamashung khangarong kaphā sālaga, chānhān einala, otsak einala, khangachon einala, kharing kharak hi chitheimida khalei hi, ithum Anili, anina sāmida khalei chi ithumna sānkhuingai kaji ina hāngngai. Laga pastor bingna, pastor khanina ithumli, Tangkhul Baptist Church li, ina ithum thāda, ithum ngasotnaobingla sāpai, shimkhurlila sāpai, ithum tanglila shokkapai kachungkha lei. Discipline makhalei, thāda, kharing kharakli makhamashungbingli, nawui chi kharing kharak chi nguida lei kho, khamashungva hithā kho da, kashak kazā chi thāda zāki kajina, mangki kajina, kapi kapam chi thāki kajina, kharing kharak chi thāki kajina, church rākāki kajina da ithumli tammida khalei. Manglāli thida khaleibingli homkhuilaga rālu Varewui tui chili okthuilu da tammida khalei hi ithum sānkhuingai kaji ina hāngngai. Laga anina sāmida khalei kachungkhana, kaphā thāda sānkhuiakha mikumo kasāda limitation lei, ithum constraint lei. Kha anina sāda khalei, anina Tangkhul Baptist Church Bangalore members bingli sāmida khalei, seihā sak einala sāmi, seihā sak eina ithumna kachungkha sākhui, theikakhui ithum lei jiakha, ithum prajabing vang seihā sāmi, khangachānbing vang seihā sāmi, kakazā kakhanangbing vang seihā sāmi, ithum exam thāhaora jiakha seihā sākhami, ithum phaningungsa. Kakazā kakhanang vang seihā sākhami. Langmeida ithumwui phasāwui vang, phasārin, manglārinwui vang, ithum manglārin reisangkhavai seihā sākhami, ithum anina sākhami chi phaningungsa, ningkashi misa kaji hāngngai. Ithumli tui hi kachihān tui la kachungkha ithumli mi. Tui eina ithumli sharing sāmi, tui eina ithumli encourage la sāmi, manglārin mathingmeida, manglārin mashungmeida okthuikhavaila sāmi. Laga aniwui sāda khalei alung hili patience leilāk eina tamkachithei ina sānkhui. Khangui chili nguiya, khamashung chili mashunga. Encouragement sāran chili katom khami, katom miran chili katom khami. Chikathā patience leilāk eina sākhami chi ithum ina sānkhui. Pastor khaniwui sāda khaleiya, thāda yangakha, ithumwui vang yangakha Sunday khanili lecture rākasālaga, thāda miwui church khangateili invite sākhavālaga lecture vākasā china tangkahai kathāna. Kha aniwui ot ngarut hiva, idle masālākla, active sālāk eina, thangthangwui sāran, darkar kasā athishurda, call kasā athishurda address sālaga, jiakha thāda attend sālaga, with loving, caring, mili samphangmi. Hospital li vāngarokmi, khamashung chi counseling mi. Laga, ithum kakhanang kachot kachāng sipkasā samkaphang atam tharan, comfort kasā tui, ringkaphā tui, kakatom tui chi ithumli hāngmi. Chi ithumwui darkarna, ithum mikumo kasāda, ithumli manglārinli katommida khalei. Khararnao kasāda, ithumli khangkāmida khalei. Ithumla leida lei kajiwui nganingmida khalei chi ithum ringphāngaiya, masot chikatngaiya da hāngngai. Langmeikharda, ithumwui manglārin, ithumwui katang makhavaiya mirin chi samphangkhavaida salvation, huikhami chi samphangkhavaida, athum pastor khanina ithumli aja rāshungda thāda, ithumli tammida lei, ithum aja rāshungda ithumli mayonmida lei, shongfa chi hāngchitheimida lei, kharinga tui chi ithumli hāngchitheimida lei kaji, ya, ina hāngngai. Langmeikharda church activities kachungkha ithumna thei. Baptism la, shakazāwuila, birthday wui celebration wuila, Lord's Prayer kachungkha ithumna sānkhuipai. Chang, Bible study la khuimi, Bible la tammi, kharinga tuila tammi. Ithumli, athumna tammi, anina tammida khaleiya. Aniwui katheina tamkhami maningmana, using appropriate God's authority. Varena anili hithāda sālu kaji chi, anina bhap tākhuilaga, theisingkhuilaga, anina ithumli tammida khaleina. Anina ithumli guide sāmida khaleina. Anina ithumli hommida khaleina kaji hi ithum sānkhuipai. Anina sāda khalei hi church li mang kasā maningla, ayarli, ithum Tangkhulnaowui ayarli shokkahai atam tharan, khi sākhala jiakha, ani hi ambassador, Vareshirinli ambassador jiakha, ithumwui mahut sāda, Church wui khamathā chi anina phungzatmida khaleina. Chānpao khamathā chi anina hāngmizatda khaleina. Ithumwui khamathā chi anina phungzatmi. Ithum mamathākha anila shuitāhaolapai. Aniwui khamathā chi phungzatda khalei chi ithumwui maina. Chi anina ambassador sāda ithumli hāngzatmida lei, phungzatmida lei, da ithum sankhuiya, laga ithum aja zimikshoili phaningungmeiya. Athang Timothy 17, 18 li pākahai chi yangtākha church elders, church khararnaobing, church khararnaobing, khi sāran da kachungkha matuimi. Chi alung chili, ithumwui bhap katā, ithum khangacheiwui athishurda, Varena pastor bingli khi sāran khala kaji chi, aniwui pangshap eina kasā maningna. Hili hāngda khaleiva, Khristawui ain chi, Khristawui tamkhami chi, Khristana prescribe sākahai, hi sālu kaji ainwui athishurda anina sāzatda khaleina kaji sankhui. Shitkasang eina anina sāzatda khaleina, bhap katā eina anina sāzatda khaleina kaji ina chi. Tui chānpao kahāng, hāngzatda khalei hi, bhap katā theishing kakhui maleiakha ithumlila pungpa kapai rāshokpai. Chieina, aniwui bhap katā, kharinga tui chi theishingkhui chaolaga anina ithumli tamchitheimida khalei, meikhailāk eina hāngchitheimida khalei, chivang ithum ningshingiya kaji hāngngai. Khararnaobing sāda khalei hi, Bible li kahāng khararnao jiakha, khararnao hi khani kathum khai. Ithum aja deacon leida khalei, church worker leida khalei, pastor leida khalei. Thāda, athumwui ot ngarut hi khanina, akhana governing, thāda ruling kasā. Church hi kathāda mathāda sāni khala, develop sāni khala, progress leini khala da kasā. Akhana church pastor longwui category na khikhala jiakha, anina sāda khalei administration la mathāra, governance la mathāra, kashok kazangla theira, mathingrik eina, mashungrik eina, khangui maleila ot sāra. Langmeikharda, verse 17 li kahāng thāda. Langmeikharda, anina preaching kasā, anina teaching sāmi, gospel Varewui tui hāngkhami, Varewui tui hāngkhami, it's mature sālāk eina, spiritually mature sālāk eina, ithumli tamchitheida khalei pastor khani hi, hiwui khikhala, First Timothy 5:17 li thāda preaching sālaga ithum phaningungpai. Arui 17 li hāngda khalei hi, First Timothy 5 wui 17 li hāngda khalei, support sālu, Vareshi mirinli ot sāda khaleibing, tamchitheimi, mainly tamchitheimida khalei, especially preaching sāmida khalei, pastor bing chili katomlu, ithumwui Tangkhul Baptist Church Bangalore wui pastor khanili. Ithum support sāngai, khi appoint sāngai khala kaji kachungkha, ithum teomeikha meikhai ngarumsa. Ithumna Bible li yangakha double honor sālu ji. Double honor sālu. Athumwui ot ngalang kachar hi, okathuiwui ningrinli mazatla, sinā lupā lan tānkhavai mamachukla, athumna lungsanglāk eina, ngachang kashi mangavāla, ngachang kazat mangavāla, active sālāk eina, kachot kachāng ranu, weather khamathā, kachingrot ranu, si kachāng ranu, kanri kachāng ranu. Hi atam tharan thāda ngayā ngashun makhaila, athumna zatmida khalei, nathum theida leira. Athumna ngayāli kazat atam ngavai, ngashunli kazat, kachot kachāng atamli zatmida khalei. Ngachang kazat mangavāla, hithāda zatmida khalei. Atam athumwui vang tongkhavai maphaningla zatmida khalei. Athum hili doubly honor sālu, doubly respect sālu, double honor chi athum khuingaiya, samphangngaiya da Paulna, Apostle Paulna ithum Timothy li hithāda hāngchiphunna jang. Hili double honor da mention sāda khaleiya. Hi general term eina, hi general term chi kathāda particular specific masālākla, masāla, thāda ithumna apong kachungkha eina meikhaipai, phaningkhuipai. Hiva kathā inclusive term na dala hānga. Inclusive term chi katonga zanghaina. Doubly honor jiakha pastor bing preaching sāzatda khalei, Vareshi mirin tammida khaleibing hili, athumli khayāshilu kaji hi, mikumo ithum, ordinary mikumo maninglala, ithum elders bing, athumli langmeida, athumli khayākashili langmeikharda khayāshilu kaji. Langmeikharda khayā kashi kaji hi, ithumwui maths li jiakha, mi akhali lupā akha miakha, anili lupā khani milu kaji chaola maningmana dala mina hāngda lei. Kathemabingna hāngkha, Bible kathemabingna. Kha, khayā kashi chi, ithumwui khayā kashi, ithumna, ithumwui ngasotnaoli, shimkhurli, ithumwui elders bingli, church workers bing, khayā kashili langmeikharda Varewui tui khuirākhami, Vare manglā rinwui vang kashak kazā mida khaleibing chili, shitsanglāk eina tammida khalei, shitsanglāk eina athumna otram ngathāmida khalei, athumna sāmida khalei chiwui vang, aman sāda tolopla milu chi. Kaikhana tolopla, salary la, wages la da hāng. Milu, chungmeikharda milu dala hāng. Athumwui kharing kharakwui vang, maintenance wui vang, maintenance jiakha ithum sinā lupā lan, shimpam lupam chi maningmana, cash la maning, kind la maning. Kha, athumwui kharing kharakwui vang, encouragement tui chila chungmeida hāngchiphunlu. Kasat kasang chila chungmeida anili hāngchiphunlu. Aniwui ministry chili, aniwui tamkhami chili, ithumwui manglā rin reisangmeikhara kaji Bible na hāngmida lei. Chieina, pastor khanili, verse 17 li double honor milu da hāngda khalei hi highest respect na wo, highest respect. Respect chi ili hānglu jiakha, double chinala ceiling maningda leimara, chuimeikhar chi maningda leimara. Ordinarily khami chili, chuimeikharda, henmeikharda, langmeikharda, anili katomlu, anili respect milu, anili maintain sākhavai, sinā lupā lanla sāpai, seihā sak einala sāpai, seihā katom khami ithumwui, seihā sākhami, seihā eina ngachon khamila, chungmeikharda, toimeikharda, seihā katom khamila darkar sāi da ina phaningkhui. Arui, verse 18 li yangtākha, verse 18 hiva, athang 17 li kahāngwui reaffirmation na wo, kathāda hāngsikhala, redeclaration na wo. Athang kahāng chi, chungmeikharda milu kaji chi, ot kasābing chi athumwui reward, athumwui reward ot sākahaiwui reward jiakha Tangkhul tuina kayā da. Sāman chi samphangye jina. Athumwui khi tolop lei jiakha, tolop samphangye kaji kathāna. Athumwui khikhala hāngda khalei chang. Seiva, example, ana hili hāngda khalei pai, chānjam sālaga hāngda khalei da. Seiva pa china, corn chi naikhaida leilaga, jiakha grind sāda leilaga, seiva pawui akhamor chi masomilu jina. Khalaplaga haimilu jina. Khiwuivang khala jiakha, khalapmila hailala, awui samphangran chi ot sākupkahai thili samphangra jina. Aja, ithumna hili reflect sākapai va. Varewui tui hāngmida khaleibing chi, pastor khani hi, anina hāngmida khalei, wui mangā eina, ani samphangranna jidala. Ani hi double honor chi samphangranna, respect chi samphangranna. Ithumwui katom khami chi samphangranna. Ithumna seihā sāmiran chi samphangranna. Chungmeida seihā sāmiran, chungmeida katom khamiran chi samphangranna da hāngda lei. Ya, hāngkhangai pava. Pastor khani hili ithumli hommida khalei vang ithum Vareli ningshiya. Langmeikharda anili ithumna khikhala mamirar sālala, Varena ithumli aniwui through eina ithum manglā rin reisangda khaleiwui vang eina, anili seihā sak eina katommipai, anina tamchitheida khalei, manglā rin reisangkhavai tammida khalei, ithumli mayonmida khalei, ngākmida khalei, shongfa zatkhavai guidance mida khalei, langmeida seihā sāmida khalei, church reisangkhavai, church mathāmeikhavai, ithumwui welfare mathāmeikhavai, welfare jiakha ithumwui society, ithumwui kharing kharak mathāmeikhavai, ithum manglā rinwui welfare mathāmeikhavai da tamchitheimida khalei vang, ithum pastor khanili ningshida lei. Khanaowali hithāda hānglaga tup kuphaoke, Varena somiranu, Varena naniwui ministry li ngachonmida, yaokahomli mathāmeida, sengmeida, tharmeida, homkhuida, Tangkhulnao Bangalore li leida khalei reisangmeikhavai, manglā rin thukmeikhavai sāranu kaji hāngngai, ningshi.